Ntawm no yog ntawm kuv lub chaw kho mob ศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทย อากาเป้ จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสมาคมการแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุข. Kuv lub chaw kho mob ntawm no kuv twb teeb los lawm yog lub sij hawm yog 22 lub xyoo. Ces thaj tsam ntawm no yog thaj tsam lub chaw kho mob thaum lub sij hawm hmo ntuj lawm, ces nws zoo li ntawm no. Ntawm qhov kuv tsom ntawm no mus rau sab tim no ces yog cov tib neeg uas lawv tuaj pw, ces lawv nyob rau sab tim no. Cov no yog cov tsev pw, hmo no kuj pw tseem pw tsis tau coob pes tsawg. Ces sab lub sab pem no tseem tsis tau muaj neeg pw, ces lawv yog pw yuav pw rau lub sab ntawm no. No yog lub sij hawm no lawv tab tom ci qos noj na, ces tab tom lom zem kawg nkaus. Ob tug me nyuam no yog me nyuam Thaib thiab Fab Kis, ces tab tom ci qos noj lom zem kawg nkaus li. Ntawm tus hav dej ntawm no yog tus hav dej uas nyob rau hauv lub plawv vaj loog hauv no, ces sab tim uas pom lub tsev rau sab tim no ces yog lub tsev noj haus, yog lub tsev haus kas fes, yog lub tsev noj mov thaum sawv ntxov, ces yog cov neeg tuaj tsham ces yuav noj mov rau sab tim no. Ces no yog tus hav dej uas ncig rau lub chaw pw lossis ntawm kuv thaj chaw kho mob rau ntawm no. No yog lub sij hawm tsom rau peb saib thaum tsaus ntuj no, ces nws zoo nkauj li ntawm no lawm thiab. Saum no yog lub chaw noj mov thaum sawv ntxov, ces cov neeg tuaj ncig tsham thiab cov neeg tuaj kho mob tej ces sawv daws yuav los noj tshais rau ntawm lub chaw ntawm no rau thaum sawv ntxov. Tam sim no tseem tsis tau txog lub caij uas cov neeg tuaj tsham coob ces hmo ntuj ces tseem tsis tau muaj tib neeg tuaj noj mov coob pes tsawg. Tiam sis hnub puav tom ntej no mus ces tib neeg kuj yuav tuaj nyob coob zuj qas zus thiab yuav tuaj noj mov puv qhov nkaus rau tej chaw ntawm no. Sab saum no yog nyob rau txheej tsev noj mov sab saud, ho ntawm no uas kuv coj peb mus ntawm no lawm hauv ces yog nyob rau txheej hauv qab uas thaj lub chaw uas muag kas fes. Ces qhov no muaj ib txheej sab hauv qab no yog qhov chaw haus kas fes thiab noj mov. Ntsia ntsoov dej ntws rau sab tod no yog lub sij hawm hmo ntuj, cov rooj zaum no ces thaum lawv tuaj haus kas fes ces lawv yuav haus kas fes ntawm cov chaw zaum ntawm no ntsia hav dej rau sab tod, ces peb nyob ntawm no yeej hnov dej nrov heev. Ces no yog hauv lub tsev ntawm lub chaw haus kas fes sab hauv tsev, ho mus nov rau sab nrad ces yog lub chaw ua kas fes rau sab nram ncauj ke rau sab nram ub lawm no na. Ces qhov no yog nyob ntawm lub chaw haus kas fes hauv qab. Li kuv twb piav rau peb mloog tag lawm yom, ces kuj lub caij yog muaj neeg tuaj tsham coob ces sawv daws yuav los mus nyob rau tshab hauv qab no nws yuav sov zog thiab nws yuav no tsis npaum li tshab sab saud, rau qhov qhov no yog muaj cov nyob hauv tsev lawm thiab muaj cov iav tej thaiv li no tag ces feem ntau yog hmo ntuj ces los nyob rau sab hauv no ces nws yuav tsis tshua no pes tsawg, ces nws ho yuav sov zog me ntsis. Ho sab tom no ces yog nruab hnub ces ntsia ntsoov dej rau sab nraud ces nws ho zoo nkauj dua me ntsis lawm thiab. Ces lub qhov rooj tawm ces yog nyob rau sab nraum no. Ntawm no yog qhov rooj tawm rau sab nraum zoov rau sab nraum hav dej lawm. Hauv no yog lub chaw kuv qhia lawv kawm tshuaj ntsuab thiab yog lub chaw uas kuv qhia lawv thaum lub sij hawm uas kuv qhia cov tub ntxhais uas tuaj kawm tshuaj ntsuab ces yog kuv qhia rau hauv ntawm no. Ib phaum dhau ib phaum uas lawv tuaj kawm kho mob ces yog kuv qhia lawv rau hauv lub chaw ntawm no. Ces tam sim no tsis tau qhia ces yog lub chaw uas kuv ntim tshuaj lawm na. Ces tej no puav leej yog tej tshuaj ntsuab uas ntim tos yuav xa mus rau cov neeg uas nyob rau txawv teb chaws ib txhia, xa rau cov neeg muaj mob nyob rau hauv Thaib teb no ib txhia. Ces tab tom npaj tej tshuaj ntsuab ntawm no. Tam sim no yog npaj cov tshuaj laj yum na, ces cov thawv no tab tom yog yuav npaj ntim xa, thiab tej tshuaj ntsuab uas yuav rhaub tsau da, ces npaj cia rau ntau li no ces yuav xa mus rau cov neeg uas cheem tsum yuav siv tshuaj ntsuab. Tshwj xeeb yog cov neeg uas mob COVID thiab tiv thaiv cov kab mob COVID rau tam sim no mas cov tshuaj uas rhaub tsau da ntawm no mas wb xa yuav luag tsis yeej rau sawv daws, vim yog sawv daws mob cov kab mob COVID ntawm no cheem tsum siv cov tshuaj ntsuab no coj mus txhawb tsau da heev, mas wb siv zog npaj cov tshuaj no rau sawv daws kawg nkaus, thiab los mus rau cov tshuaj laj yum uas peb pom ntim ntau ntau nram no, yog cov tshuaj uas yuav npaj mus rau cov tib neeg uas lawv hais tuaj lawv yuav cheem tsum tau, sai li yuav sai tau ces npaj yuav xa zuj zus mus rau ib tug dhau ib tug. Ces ntawm no yog lub hoob uas qhia cov neeg tuaj kawm kho mob, tab sis lub caij tsis tau qhia li no ces yog lub chaw uas ntim tshuaj thiab npaj tshuaj xa rau sawv daws. Los rau sab pem no nws kuj yog los mus rau hauv lub tsev kho mob ntawm kuv lub chaw kho mob Agape ntawm no. Sab pem no los mus rau cov uas kuv dai ntawm no ces puav leej yog cov ntaub ntawv uas kuv kawm tiav thiab tej ntaub ntawv uas kuv kawm no ntau yam los mus. Lub tsev uas peb pom tam sim no uas kuv nyob hauv no ces nws yog tsev av os. Lub caij ntuj no li no ces nkag los rau hauv tsev no ces nws sov sov. Nyob sab nraum zoov no heev tiam sis nkag plaws los rau hauv lub tsev av no ces nws sov sov, nws sov qav sov lawm xwb. Thov txim, lub txaj rau sab tod mas tab tom npaj cov tshuaj xa rau sawv daws nws tseem ntxhov ntxhov li. Tiam sis ob lub txaj pw sab tom no ces yog ob lub txaj pw uas kho mob thaum lub sij hawm nruab hnub uas cov neeg tuaj kho mob ces kuv yuav kho mob rau ntawm ob lub txaj pw ntawm no thiab lub tod kawg nkaus no. Tiam sis hnub no yog hnub vas ntxaum ces yog los npaj tshuaj ntsuab xa ntau heev rau nag hmo rau hnub no ces nws sw qas ntsuav li no lawm. No yog lub sij hawm hmo ntuj. Qhov peb pom cov av liab liab ntawm no ces lub tsev no yog tsev av no hais rau peb sawv daws paub li no. Thiab cov iav uas nruab ntawm no ces puav leej yog cov iav uas nws nruab kom hauv no tsis txhob yog raug cua. Ces thaum lub sij hawm caij ntuj no uas nws no no heev ntawd ces kuv yuav muab qhov rooj kaw tag nrho li no ces hauv tsev no ces nws yuav sov sov li lawm. Tam sim no los kuv nkag los rau hauv no nws yeej sov qas so li os. Ces rau qhov lub tsev no yog tsev av xwb no. Ces no yog lub tsev kuv kho mob rau sab hauv no. Lub tsev no lwm hnub muaj sij hawm kuv mam piav rau peb hais tias sab ntawm no kuv ua chaw thaiv li no tiam sis lub qhov rooj mas nws yuav tuaj rau sab pem no mas cua tuaj mas cua yuav tsis nkag rau hauv lub tsev no thiab ntawm lub sab ntawm cov thi npa sab saum no rau sab saud lawm mas kuv muaj chaw lawm suam cua rau sab saud, yog lub caij cua hlob hlob mas cua yeej tsis nkag lub tsev no na. Ces yog cua yuav txeem rau sab saum qhov muag tsev ces cua ntaus los mus rau sab tom qab ces cua ho ntaus tom qab rov qab nkag los rau hauv lub tsev ces ua rau hauv lub tsev no lub caij ntuj qhua ces laj ntxiag xwb na. No yog muaj vib thim ua, yog lwm hnub yog muaj sij hawm kuv mam piav txog hais txog ua tsev av thiab hais txog ua tsev lawm suam cua rau peb hais tias yuav ua tsev li cas thiaj li ua tau cov tsev lawm suam cua es lub caij ntuj sov ho laj khiam, ho lub caij ntuj no ho sov so no. Lwm hnub kuv mam li ho piav tham rau peb mloog ntxiv na, rau lwm clip ntxiv lossis lwm niaj lwm zaug muaj sij hawm piav tham kuv mam ho piav rau peb mloog. Lub sij hawm no ces kuv tsuas tham npaum li no rau peb xwb. No yog sab tim cov chaw kuv tso cov tshuaj thiab tso kuv tej ntaub ntawv cia rau sab tim no.